Daniel decided in his heart that he is not going to defile himself. Tafile yona inhle kumkani, but makube kude le kumba ndisondele etafuleni yakho. Ngoba I am protecting something. Umama okhulelweyo nobunenhloko uqale ufuma amanye amancedo ngoba igrandpa ibhaliwe okhulelweyo. Come up here. Come September. Nobody too. I want you underneath. I don't know if you catch me. Igrandpa ngaphandle ibhaliwe ayibhalwa ngabongeka. Akhozi nini bacebisa bona mama bakhulelwe ukuthi mabangazidli. Masibaye koneshi. Masiye. Where is another microphone? Bengafuna ushumela ngisafuna ukuthetha. Masibaye koneshi. Masiye komama abadala abazaziyo indawo namaxesha anganyathelwa ngumuntu okhulelweyo. Abathi kukho abantwana, kukho abantu abathi xa bekhulelwe kuthiwe ungayonyathela endaweni ethile. Ngoba sometimes ezinye indawo onyathela kuzo kunyathela wena kusukumisana ngaphakathi. So to protect my baby, I must sacrifice. Kunendawo late endingazibonwa kuzo, kunendawo endingangenwa kuzo. Ngoba ungena kwami kuzawulimala into engaphakathi. uDaniel esithi nje mandingatye, woyika ulahlekelwa intambiso. Glory to Jesus. Woyika ulahlekelwa lugobo ngoba liyalahleka umuntu esumayela, liyalahleka umuntu ehlabelela, umuntu yakwazi udinwa yigift anointing ayikho. I refuse to come to a table. I'm protecting my anointing. Hayi nangu umoya ngcwele. Jesu into yona wayifumana unayo, kodwa kunendawo oxongena kuzo ungalibali uhamba. Abandiva hamba buza uSamsoni wayenento kaThixo for 7 days eyifihlile angabanga ngathi Delila. Daniel Samsoni apha amandla akho amkhathe, wamkhatha day 1, wamkhatha day 2, day number 7 waphinde wamcenga wathi Daniel Samson apha amandla akho. uSamsoni wathi mamela Daniel, ndenza icovenant noThixo ukuba kungaze kungene isithethe sokupheba enhlokweni yami, amandla ami asezinweleni. Wathatha isithethe uDelila wapheba. Kwenze njani? uSamsoni uthatha intambiso wangena nayo endaweni erongo engamelekanga abe kuyo, walahlekana nayo wakhwaza uDelila wathi Samsoni amaFilisti aphezu kwakho. Waphakama uSamsoni ethi ngofana amandla asekhona, uqhelile kaloku ebephakamile izolo akhona amandla, waphakama izolo elinye akhona amandla, nanamhlanje uphakama ngesiphelo uthi ngasekhona amandla, kanti awile ayawa amandla kwezinye indawo. Singena ngoba ngena abantu. Protect your baby. Ifika usana lwami athi Paulos umzamo uzamile ugqatha ndifezile kodwa kuya yonke lento I kept the faith andilulahlanga ukholo. Ungalulahli ukholo lwakho, ungathengisi ngokholo lwakho.